Malawi Brief. Chair, ine kwambiri ndifotokoza zokhuza tsiku limene tinatenga thupi kuchokera ku mochari kupita kumuzi. And ngati pangakhale mafunso kumbali ya ine ndifusidwa kwambiri pamene popo ndikamba kwambiri za kumene koko. Okay, so nkhani inali yoti tinapeza ngati family, because timawuzidwa kuti family ili ndi mwayi opeza munthu oti apange postmortem. Ndefeyo ngazi family tinapeza Dr. Professor Dzamalala kuti adzatipangire postmortem. So chimene chinachitika chifukwa amachokera ku Blantyre, ndiye zinthu zake ku Sunsetiko zinali zoti zinali za fast, zoti mwambo kuchitika panja, anthu ambakalo osonkhana, ifeyo thupi lathu sanapange postmortem, Dzamalala sanafike. Mmene amafika inalija yoti yothamanga kuti muli kuti asadafikaso kupezekanso kuti akwapanga kaye hodi kuti imani kaye ena so akupanganso postmortem kaye mkatimu zija zoti nthawi mathamangisana. So kenako anazalowa mmocharemo Dzamalala, then anatiuza tidikire kaye kuti tadikira ngayi pang'ono, ndi anapita mkati muja. I think amakakambirana zawo za chipatalazo, kenako anabwera uzanena kuti ngati muli olimba mtima tithaupita tikaone thupilo. Then ine napita nawo kukaona thupilo la ntilo. So nkhani yake inali yongotifotokozera kuti azikachitika zachonchi ifeyo ngati opanga za postmortem tikaona zonchi timapanga zakuti mabala timayesa chonchi izi ndizi. Ndiye kumbali ya ineni yoti ndangofuna ndifotokozereni kuti zimene timapanga koma sikuti ndapanga postmortem yo, chifukwa panali pressure yoti panali gulu linake limapanga chani la madoctors, kani madoctors amene amapanga zimene zozo, ndiso panali amakamera amajambula zithunzi za fast zije. So inali nkhani yoti mmene maonene suti postmortem sinachitike, ndiye amene ndinafuna kuti atipange, chifukwa ndivine mmene anafotokozeramo ndiyoti ndangoti ndikudziwiseni kuti timapanga chonchi. And ngati mungafune ndifotokoze, I think maybe off camera maybe mmene zinali thupilo, it's up to you. Chifukwa mwina si thupilo naliona ndi maybe because of my camera, I don't know ngati nzotheka ka ndifotokoze kani safotokoze, I'll be advised pamene popo. Mpaka pamene popo ndoti kenako basi tili nkati asilikali onyamula matupi kuchokera mmochale muja afika kali nthawi yomweyo za fast zija zoti ineyo ngati ine as an individual I feel kuti there was a pressure yoti timathamangisana ndi nthawi ya maprogramu amene anasanjidwa kuti matupi anyamulidwe azipita. So ndikanakhala ngati kuti ziyende bwinobwino, I think ndikanakonda kuti family ikanapasidwa chance bwinobwino osati kuthamangisidwa ndi nthawi mmene zimayendera, nthawi yoti zinthu sizinachitike zimene timafuna ifeyo. So yeah, like I said, kuti ngati mungafune ndifotokoze mmene ndaonera mathupi la ntilo, I'm comfortable kunena bwinobwino. Then amene amayang'anira mocha, I think ndi eni ake amayi ena ake mmene amatseka box because inali pomwepo anandipasa makiyi a ujeni a coffin kundilangiza kuti makiyi mwasungawa because ena ake mwina mukakafika kumuzi kaya mwina amafuna kuti mwina akakamira aone nkhope izi ndizi, koma mukakaona kuti palibepo pressure iliyonse then mukhozoka ukadaya makiyo. So nasunga makiyi maziwa ndine ndekha, achibale samaziwaso mpaka mwambo unachitika kumuzi ukayika then makiyi aja nakadaya. So I think kumbali ya ineyo chimene ndingafotokoze ndi chimene chocho chokhuza
mmene nayionera nthawi ya mwambo wochoka kumochalo kupita kumuzi zikomo. Edna? Hi, thank you, Chair. So I'd just like to begin by just saying that our mom, Patricia, is deeply missed by all her children, her friends, her grandchildren, her colleagues. Her loss has left an unimaginable void in all of us, and the pain of losing her stayed with us every single day. I don't really have much to say apart from the communication that I had prior to the accident. She just arrived from South Korea, and we've been in communication throughout her time there. So she arrived on the 8th of June, I believe, and then I spoke to her that day, and she said that tomorrow morning or afternoon she needs to go back to the airport to receive her late former Vice President Chilima, that he's also arriving back from South Korea, so she's going to the airport. And when she returned from the airport, she then told me, I have to also travel tomorrow on the 10th because I'm going with my boss to attend a funeral in the north. And I remember asking her, why did she have to go? Because she had just returned from a trip. I just told her to just take some time to rest, and was it necessary for her to travel? And she said yes, her boss has asked her to go, so she needs to be there. So early morning, she messaged me just to greet me and say that she's traveling and that we'll talk when she arrives. But due to the time difference, when I woke up, the plane had already left. And when I messaged, it just remained on one tick, so that message just never delivered. And the first I heard about it was when my brother Zaki called me to say, he wanted to tell me that if I knew whether that the Vice President's plane was missing. And I told him on that call that Mom was also on that plane. And he was in shock, so he just ended the call immediately. And I think he started calling my dad and other people. And obviously, everyone had the night of just waiting throughout the entire night. And speculation going around social media, but no one really confirming anything. It was only on the morning of the 11th, around 9, my family friend, Gumi Nazitwele, he messaged me to say that yes, they've confirmed the bodies have been found and that your mom's passed. And then my father called me within a few minutes after that to also confirm exactly what had happened. And then I'm just going to discuss about her phone issues. So regarding her phones, we never received our mother's phones. And approximately around 4 months after she passed, we were all in a family group. So Mom and her children, we had a family group. And in October of that year, it just showed that Mom has left the group chat. And my sister also discovered that on my mom's iPad, her numbers were now registered were active on different devices. So it just raised more concerns for us. And then regarding the autopsy, my brother Zaki is the one who received the autopsy report from Mr. Chisanso Minengo, but this was only after months of him going back and forth, asking him what is the delay, which he never gave a reasonable, delay point. And during this period, my brother experienced loads of attempts to gain unauthorized access to his email, and just given the timing, we were concerned that these attempts may have been connected to the autopsy report. And as my uncle Ben has said, he was the one who was viewing the body, and he's explained, and I'm sure he said that he can explain in more detail if the committee wishes.
but I believe that the only ones to view the post-mortem report that was done were my brother Zaki and my sister Lucy. Yeah, that's my statement. Thank you. La maidzimbiri chifukwa choluza munthu ofunikira kwambiri komanso pepani amene achokera ku Lilongwe Mude. Tinaluza munthu ofunikira kwambiri mdziko lino la Malawi amenenso anatumikira ntchito zosiyana-siyana mdziko la Malawi pepani kwambiri. Ndili ndi mafunso atatu ndi apanga direct mafunso kwa wina aliyenseyo kuti ndimvetsetse chifukwa choti palinso list ya ma questions imene mufuna komiti ino itayankha. Nde mafunso angokhala pamenepo kuti mwina tikhale ndi fundo yogwirika. Nde pali funso la autopsy likuoneka kunena kuti m'malankhulidwe zinthu zidafulumizidwa kwambiri. Nde funso langali lipita kwa Ben Michael Mankhamba kunena kuti kodi kapenanso ena alionse amene akhoza kuyankha kuti kodi mufuna kuti patachitikanso autopsy ina. Funso langa loyamba limene mwina mukhoza ngolisunga kaye nseo. So, Lilongwe Mude. Bwanji dipempe ma question amene apangida adawerengedwa. Afotokoze okha. Kuti aliyense adziwe kuti submission imene anabwera nayo ndi achani. It will be better kuti amene akupanga follow kunjako adziwe kuti kubanja munabweresa mafunso amene kali pangati naona 11 nde achokere kwa inuyo mukanena mafunso ndi mamembers ambe kwankha bwino ndiza kupasana inu ya Lilongwe Mude kuti mupitirize ndi funso lanu tipange choncho. Edna, do you have the questions? Can you take us through the questions? Yes, please. Yeah, I'll just read them out. So I'll put them under different topics. So the first topic would be the violations of privacy and dignity. Why were pictures of the deceased taken and shared on social media violating their dignity in such a profound way? Given that only a few individuals would have had access, why has no one been held accountable for this breach of respect and privacy? The second one was regarding the delayed search and rescue response. Why was the response time so delayed? We know that a whole day passed before search efforts were initiated. What was the precise timeline, and why were precious hours lost while families anxiously awaited news? Were there adequate resources and coordination among agencies during the search and rescue mission? Number 3, delay and gaps in autopsy reporting. Why was the autopsy report delayed and only released after proactive efforts from the family? Furthermore, the autopsy lacked thoroughness with no internal examination and no tissue samples taken. How could pathologists conclude the cause of death was obvious without conducting a complete examination? Were these reports altered or rushed, and if so, why? Number 4, inexperienced crew. The BFU report highlights that some crew members had minimal total flight hours. Why was an individual with so little experience allowed to pilot a plane carrying a head of state and other dignitaries? Number 5, unexplained changes to appearance. When found, both mom and the vice president were missing their outer clothing and were not wearing the outfits that they had on when they departed. What is the explanation for this change in appearance? This is deeply unsettling. Detail needs clarification. Number 6, again, this is just regarding suspicious phone activity. A screenshot from mom's iCloud shows activity on her phone after her death. Evidence shows that her SIM card was swapped for a different number. Why was her phone accessed? And what was justified police or anyone else handling her private information? Who accessed her phone and under what authority? Number 7, conflicting accounts and flight path instructions. The report claims that the plane never reached Mzuzu, yet the president initially stated it had reached Mzuzu. And when was it instructed to turn back? Why is there a discrepancy, and why has no one been held accountable for providing misleading information? Was the president lied to, and if so, by whom? Number 8, lack of communication and transparency with the families.
While the President stated that the reports had been made available to families, we know that this is not the case. Apart from Chilima and Mumizi families, others have been told that reports are not ready. Why has the government failed to provide the promised transparency, and who is responsible for these misinterpretations? The President referenced another report confirming that passengers were already dead at the time of the crash. What report is he referring to? If this information is inaccurate, is he being deliberately misled, and by who? Number 9, government accountability. Why has no one been held accountable for this tragedy, despite multiple failures in protocol and process? Instead, it appears that the government has resumed business as usual without acknowledging or addressing the impact of these decisions on grieving families. Number 10, regulatory oversight and compliance. Did the Malawi Defence Force adhere to all aviation regulations and safety standards concerning aircraft maintenance and operation? What oversight mechanisms were in place to ensure compliance with aviation safety protocols? Were there any previous incidences or safety concerns reported with this aircraft or similar models in the fleet? Number 11, premature conclusion of inquiry prior to the PFU report. Why is the Commission of Inquiry concluding its investigation? This is before the release of the final BFU report, which is expected to provide analysis, conclusions, and safety recommendations. The inquiry is rushed and risks undermining the credibility and completeness of its outcome. Has the government considered the profound impact of a hurried and opaque investigative process on grieving families? Obviously, this last one is relating to the initial first inquiry. Thank you. Edna, did you write this or did you coordinate this? Where is it coming from? My sister Lucy. Okay, which means that you may not be able to answer the questions directly. That's what I was asking. No. We may have to pick the right person to answer the question. That's what you're saying. Okay, so I hand over the floor to Lilongwe Moody. Zikomo kwambiri chair, ndibwerezenso kuti chifukwa choti tilipo ambiri ndingotengako ma questions ochepa apapa ndifunsa enawo ma members enaso afunsa. Ndimafunsa kuti funso ili mwina Ben Michael o Mr. Malamulo mukhonza kundiyankha kuti pali kudandaula kuti postmortem uyu inafulumizidwa kwambiri. Ndiyeno ndimafunsa kuti ngati family mukhonza kufuna kuti pachitidwenso postmortem ina, funso loyamba ndi limenelo. Funso lophatikizira pamenelo pali concern kunena kuti zovala zimene adavala zikusiyana zimene adavala akupita ku ulendowu. Ndiye ndimafuna amene anapanga identify board ndinu Ben Michael mungakumbukire kunena kuti zovala zimene mudapeza nazo zidali zotani, so that tipange cheki ndi zovala zimene adavala pa tsiku limeneli. Mwina funso lolamveka. Funso lachiwiri ndi la nkhani ya mafoni imeneyi ili pa namba 6. Ndimafuna ndidziwe ngati munayitanidwanso ku polisi kuti mukalandire mafoni a maidzimbiri, olo ngati mafoniwo sanaperekedwe kwa inuyo. Ndiye ndimafuna ndidziwe ngati mafoniwo anapangidwa return kapena ayi. Komanso ndiye kuti ngati committee tiyeneranso kupanga check ndi ma service provider pa nkhani imeneyi. Mwina inu ngati munachekanso kale ndi ma service provider mutipatsa, koma ndiye kuti mwatipatsanso ntchito ngati committee tipange check. Koma funso ndilonena kuti kodi mafoniwo anaperekedwa kapena anasowa simunalandire. Mwina for clarity, mwina ndafunse Edna Muluzi. So mafunso amene ndafunsa ndi ainuyo. Edna Muluzi ndikufunseni mchichewa ndikufunseni mchizungu? Mutafunsa mchichewa koma ndiyankha mchizungu, it's easier. Chabwino, ndathokoza. Pa number 8 mwanena lack of communication, mwanena za ma reports. A president ananena report wasana related. Ma report amene wandi ati. So kutita apange follow up. Munena ma report ati kutita apange follow up. Endilomaliza kwa inuyo a Edna ndila nkhani ya concern ya inquiry kuti idatulutsa msanga marizatsi BFU isadatulutse. Ndimafuna nene kuti
kumalawi kunonso kuli konseni kapena anthu ena akudandaula kwambiri kuti a president adachedwetsa inquiry imayenera ichitike mofulumira kwambiri ngozi itangochitika. Nde inu mwanena kuti yayi inquiry imeneyinso inatulutsa malizatsi mofulumira kwambiri BFU report isadatuluke. Nde ndimafuna ndikufunseni kunena kuti kodi pamenepa kudakakhala kuti report imeneyi inquiry imeneyi yayamba msanga nde kuti idakatenga chaka isadatulutse malizatsi zimene inuyo mukufuna. Nde ndimafuna ndidziwe kunena kuti chimene chinakakukomerani kwambiri pa timing kapena pa nthawi ya inquiry imeneyi chidakakhala chani kwenikweni, chifukwa ena akudandaula kuti idachedwa, inu mudandaula kuti malizatsi adatuluka msanga BFU isadatulutse malizatsi. Chimene chidakakukomerani kwenikweni kapena chimene mufuna kuti komiti ino itachita pamenepa ndi chani kwenikweni? Ndiyimire pamenepo, mafunso alipo ambiri koma anzangaso alipo ambiri oti akhoza kufunsa nawo. Zikomo kwambiri Chair. Chambe ndi Ben. Zikomo. I think munajusa mafunso lamba jenalia. Pepani nakupatsani mafunso awiri okha ndipo nanena kuti awiriwa muyankha ndinu, awiriwa ayankha ndi Edina. Nakufunsani kunena kuti mukudandaula za postmortem kuti idachitidwa mwamsanga kodi ngati family mufuna ichitike ina funso loyamba nde lokhudza kumeneko Banja sayo. Okay. Yeah, okay. Za postmortem ndayankhulazo I think aliyense olo inuyo mukuziwa kuti simatenga even 10 minutes nkumatita panga postmortem. Aliyense akuziwa kuti ndikuti inapangidwa ndi mwachangu, sikuti ndizopeka, sikuti ndizotani. So kumbali yoti kodi ingachitikeso kuti mwina tifuna tichiteso, I think imeneyo ngati family timalemekezaso ana amalemuwa imeneyo ikhoza kukhala I think decision ya makamaka ya ana amalemuwa kuti mmene angakambirane ndi ngankhe choncho. Funso linali lonena kuti pali kudandaula kuti zovala zimene adavala zikusiyana zimene adapezeka nazo pa ngozi. Inuyo mudapanga identify mabode, mukhoza kukumbukira kuti zovala zimene adavala mudaziona nazo ngozi itachitika nzovala za mtundu wanji kuti tipange cheki ndi zovala zimene adavala akupita ku ulendowo? Okay. Ine mbali zovala zimene anavala popita pa ulendopo sinuzoda anavala chani, plus kumene napita ku postmortem sanaliso chifukwa anali ali pa table paja pamene amayezerapo, ndi obviously kuti so anali muzovala, ndi I have no knowledge kuti anavala chani chifukwa ine body imene nayiona inali yoti ilikale pamene amapangira examine. Zikomo kwambiri nde kuti mwina mutilongosolera mwina one of you chifukwa complaint yachokera ku family nde kuti wina wake adapanga notice menezo nde mwina mutilongosolera. Nde lomaliza lano linali la nkhani ya mafoni kuti kodi mafoni adabwenzeretsedwa kapena ayi, komanso kodi mudaonako ndi ma service provider mudabwa kunena kuti mafoni agwirisidwa ntchito bwanji miyezi 4 itapita malemu atapita. Nde ndimafunsa kuti kodi mafoni amenewa adabwenzeretsedwa, komanso mutadabwa kuti pali activity mudakapangako cheki kwa Airtel kapena ku TNM kuti kodi chikuchitika nchani? Kumbali ya mafoni sitinaoneko kwa imodzi, mafoni awo awiri palibe yomwe tinalandira. Nkhani yoti tinakapanga check ndi ma service providers sitinapange check. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri nde kuti sopano Edina akhoza ndiyankha mafunso anga awiri aja. So regarding the reports, saying the president's report, I'm not sure the exact reports my sister's referring to, but she would 100% know. She was meant to be on this call, but she's not feeling well, so she can get back to you with this information and clarify on that. And then regarding the reports that was done too quickly or that was too slow, what needed to be done was just that it was going to be done thoroughly. Like, for me, if it's going to take
a long time as long as the report was not rushed, and how can the committee conclude a whole inquiry without the BFU reports? That would mean some information and details was missing to get a complete picture. Chabwino, let's move on. Doa Kasangaze. Zikomo kwambiri chair, poyamba ndi joine anzanga amene apereka uthenga opepesa kubanja la amuluzi chifukwa cha kuluza mayi wathu pepani kwambiri. Chair ndilili mafuso angapo. Fuso loyambirira lili pa fuso number 6 limene akubanja mwapereka lokhudzana ndi suspicious phone activity after death. Kuti zikukhala ngati kuti no phone imapezeka ngati kuti ikugwira ntchito ngozi itachitika kale. Ndiye ndimafuna ndifunse kunena kuti no number 1 pa phone ipo panali ma activity otani, panali zotani pa phone ipo zimene zimasonyeza kuti phone iyo ikugwira ntchito. Mwafotokozanso kuti zikukhala ngati kuti ma sim card anasinthitsidwa, kuti sim card imene inalimo inachotsedwa nkuyikidwa ina koma ngozi itachitika kale. Ndiye ndimafuna ndidziwe kunena kuti exact time and date zimene zinachitika kuti sim card yakale yachotsedwa nkuyikidwa ina. Komanso chair ndimafuna ngati kungatheke mungatipatseko umboni evidence yosonyeza ma activity amenewa kuti committee ino ikhale nawo kuti mwina kafukufuku wathu akhoza kuyenda bwinobwino. Mwina mundiyankhe kayi zimenezi ndisanapite kumafunso ena. Yeah, I have a screenshot that my brother took of when Mom left the group chat, which was on the 10th of October 2024 at around 5:34 a.m. And then I think her other phone was at 5:10 a.m. on the same day. Regarding the SIM card activity, now that was my sister basically can answer that. I think she has my mom's iPad. Thank you. If possible, would you share the screenshot that you have to the committee? Yes, I've sent it to Peter. I've just sent it now. Okay, zikomo kwambiri. Fusolina ndilokhudzana ndi mwanena kuti panali amene amayendetsa ndegewo pa number 4 amene amayendetsa ndegewo mmene mmazionera inuyo mmaona ngati kuti analibe experience kwenikweni. Chair ndimafuna ndingofunsa ngati mukutsatira bwinobwino kafukufuku unoyo chifukwa tinachita dala ndithu kuti aliyense malawi muno ofuna kutsatira atsatire. Kunoku kunabwera akuluakulu aku Airbus amene anafotokoza kuti mapilot amene amayendetsa ndege imene anali ndi experience yochuluka, ndipo ngati asambalopa ndoti so amaphunzitsanso anzawo mapilot ojoyina kumeneko kuti ndege amayendetsa motani. Ndiye ndimafuna ndifunse kuti kodi kafukufuku uno mukumamutsatira kubanja ako mmene akuchitikira kuti media ikukhala ili pano ifa zonsezi mafunso enawa ndoti akuyankhidwa kudzera mukafukufuku unoyo. Ndingolumikizanso ndi funso langa lomaliza chair, funso number 2 limene munena kuti no panali delayed search and rescue response. Mmene timakumana ndi ahale Nkandawire amanena kuti kafukufuku anayamba cham'ma 1 amadikira kuti 4 hours fuel wa 4 hours amene anali mu ndegeyo akhale ngati kuti watha
pamene mwina pakanakhala assumption yonena kuti ndegeyo sikulukanso. Ndiye funso ilili lukhangati kuti linayankhidwa bwekale. Asindidziwa kuti kafukufuku uyu mukumamutsatira. Zikomo kwambiri che. Angathandiza kuyankhana. From my side, personally, I'm not 100% following it just because it's very traumatic. But I believe my brother Zaki is following this inquiry. And regarding the delayed search and response, like why wait 4 hours on a flight that was less than an hour? I'm not sure how long it was, but or even then, if it was 4 hours, surely they could have sent a helicopter or something to search around that area to know that, okay, maybe the plane is still got fuel. So that question, yeah, there's still there's delay and it shouldn't have been there. Thank you. Mafusanga na amene uzikomo kwambiri. You know. Mwanza Central and then Zomba City South. Zikomo kwambiri chair. Ndimafuna ndifunse nkhani ya imene apereka ngati nkhawa yawo pa nkhani ya kusintha kwa maonekedwe mbali ya zovala. Kuti kapena mwina patapita masiku apolisi adakuyitanani mene zimakhalira pakachitika ngozi kuti zonse mwina zimene zapezeka pamenepo amatha kubweza kwa aini akabanja kuti kapena kumbali ya zovalazi kuti adakuyitanani kuti dzatengeni kuno kuli zovala mwina zimene tinapeza pa ngozi. Ayi kuyambira mene zinakhalira mpaka na kufikira panopa sitinayitanidwepo kukaona katundu wina alese omwe anapezeka kumene kunachitikira ngozi imene mpaka lero. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Patsiku limene amanyamuka osalephera mwina alipo anaona mene anavalira ku nyumbako. Nkutheka kuti pa nthawi imene makambirana nkhani yokhudza mmene munakaonera mmene amaonekera tsiku limenelo la ngozi atapezeka. Mwina nkuthekaso muna wina ananena kuti koma pochoka anavala zovala zooneka motere. Nkutheka kapena ngati mwina simunakambirane palibe vuto. Tikanakonda kudziwa ngati komiti kuti popita ponyamuka ulendo mwina adavala mavalidwe otani kuti no tikamayi afufuza nkhani imeneyi tidzithaso kuyang'ana ndi mmene adavalira pa tsiku limenelo. Kumbali ngati ndikuona ngati knowledge yoti adavala chani ineso sinikuziwa kuti adavala chani, koma I'm sure kuti crew yonse ija suti ingangokafika ukakwera ndege osajambulitsawo zithunzi pena pake kuwajambula anthu pabwino kawino ake kuti mwina anajambulako zithunzi maybe kuti tukakwera ndege. Koma kumbali ngati ya family I don't know, maybe Kalucha, I don't know. Koma ine ndi knowledge of kuti anavala chani. Okay, ine ndilongosole chonchi itafika nthawi yoti mwina akaveke thupi tinapita ku nyumba kukasaka zovala zomwe amavala Katolika popita kumaliro ali ndi uniform yawo ndesi timayipeza. Then mtsikana wina ananena kuti mwina anakayikira kuti mwina uniform imene mwina anavala popita kumaliro popeza maliro waso anali ampingo wa Catholic ndi kuti mwina uniform imene anavala popita kumaliro kumeneko anakayikira choncho. Komano ineyo sikuti tinaona kuti anavala chani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndimafuna tidziwe pamenepo kuti kodi adavala motani chifukwa cha submission imene mwabweretsa yonena kuti china chomwe muli nacho mafunso ndi mene zinaonekera
zomwe munaona ndiye timafuna tikhale ndi information yokuti ikhoza kutithandizira kuti kodi anavala maonekedwe otani mmene amanyamuka. Funso limene liso tinafunsa ena amene anabwera atapezekanso kuti nawo amaonetsa kuti akudabwa ndi mwina amene analili abale awo amene amawaona. Funso langa lomaliza chair ni nkhani ya violations of privacy and dignity kumbali ya zithunzi zimene zidatuluka pa social media. Mene mwalemberamu sikusonyeza kuti muli ndi chidwi kwambiri kuti mudziwe kuti kodi zinachitika ndi chani, kuti zithunzi zimene adajambula anthu ochepa kunali asilikali kumeneko amene amaletsa anthu kuti ajambule, kusonyezadi kuti amene anajambula ndi anthu owerengeka. Mwapitiriza kunena kuti why has no one been held accountable for this breach of respect and privacy. Tinene kuti ngati banja mukufuna mutadziwe kwambiri kuti kodi zithunzi zimene zidakapezeka bwanji pa social media. Edna, are you able to answer? Sorry, are you asking like how did we find the pictures, or I'm not sure. No, let me ask in English, Edna. I'm asking, point number 1, you're talking of violations of privacy and dignity. And there's a question there, why were the pictures of the deceased taken and shared on social media, violating their dignity in such a profound way? Given that only a few individuals would have had access, and your question is why has no one been held accountable for this breach of respect and privacy? So I'm asking, as a family, you would want this committee to dig deep, find out who took those pictures, so that they can be taken, to account for their behavior. Is that your wish? That's correct. Yeah. Thank you very much, Chair. That's all from me. Thank you. Yes, Chair Zonza. Yeah, sikuma kwambiri chair. Funso langa ndi afusa to the left, yeah. Ndipo ngufuna ndidziwe kuti kodi zovala zimene munapititsa ku mochari anachita kuyitanitsani kuti mupititse kapena mudangopititsa nokha. Zovala tinachita kupititsa kuchokera ku nyumba. Zikuma kwambiri. Chabwino ndi mmene mumakambira kuti kunali zachangu Mr. Ben Magamba kumochari kumudampatsa ndani zovalazo. Chabwino kumochari kusikuti naliko ndekha akubanja ndiye chifukwa ineso ndimapasidwanso programu yoti ndikayankhulenso on behalf of the family ndiye kunali kuti wina upanga zina ndiye one of my sisters namene ananyamula zovala zomwe akapereka kuti akavekeko. I think at that time ine ndiye kuti mwina ndinaliso kuthamanga zo ndi anthu amene amanifunaso, so sindingadziwe kuti anakampatsa ndani kwenikweni.